O te whasisilatu o toe amatalia nei taurumanga al whanua au whai tula whono. E whatati ese taurumanga o lo sao norsus whono mo whasale anga lima. O te tāpala o whionga mo le whaua wina o lau sao noanga. Ia, nā tule ua, mai au na tali sua. Ia fo i o le maota. Io nai tu tele mai tu taulangi. Ia mo fo i se fasili nga malosi wa le whao wino tatou Fonotaga i nei aso. Mo li fo i whaftai le whailautus. Io na tanga luenga wa saunga le lei. Mai tau singa o tatou fono i aso uma. Whaftai. Fi wha uma tu lava se wha mtalanga. E winga i le tā ua o le nei proke 2 miliona. O le 2 miliona i sio i tumalo. O se tupe tele tele. A wha pe wha tele le 5 o se 10 miliona. Ai ale leilo na wha soaina. E uma mea o le tumalo. E le uma nei se leni. Ia ele o pomala e pa ia fo i ole tātou Fonotaga. Wa o e isi o pito saina fai pisinisi. Leite le whaasoino meni o se le. O le nei whamunianga te whai atu. O se whamunianga pito sili ona le lei. I le tau mwhainga o nei o tātou tūmalo. Le mele mo mori atu aila o whaftai tele. Lau sunga le minista e ou le tula fono. Tō lava le pūro le nei tūmalo i lau fionga i lau tula i mai. Le upu lava mo le taia e seta. Le iso ona filfilia o i aso whapene. Tō altai, whaatino ai o tiute. Aua le fionga o fie. Ale wata ata tau lei. Whamnianga o tatou tūmalo. Mela le mori atu ai whaftai ni tūmalo. E matua i lango ina e whasale anga 5. Nei tūla fono. Malo whala lava. Lau fionga fong fitalai whamnia te lele atua i o tiute mwhaiva. Whamnia le atua i tatou. Tai Palemene, mai se fo sui Palemene. Ka peneta ni starongo lango. E foi whamnianga le atua i latalanga atoa. I o lau fionga. Tai o le tua ngai. Sui tai mani mamalu. I li fai pule. Ia. Whamanuia foi i latalanga atoa le fio. E o fionga sa wapito. E se foi nai tua le malu. Whamnia tele i whaulunga. Nga luenga le malo. Tau lango sua. Ia, tau ai lau o whamoe nei aso. Whamnuia le tūmalo, pasale anga 5 o lo tap kai mai. Ia, wola le alo whamale anga lei o le atua, soifua. Alo, whaftai sao noe lau whionga i le Minista Langolango ni tanga luenga le Palemene ma le kapineta. Ia u whafonga mai foi lau tūmalo e peona e pa ia i lau tūmalo. Tu sal tāpenanga e lau whinangalo a warta tau tūla whanu tau whaofine nei. Ia, ona tu ele to tele ni sur tato mo te fali fina ngal o ia le o ma watu nei ia le o fo mai de sao vai si ngano lua ia o se tasi fo yo suina suia le ala vai to no fo ia lon fo al minista lango fo yo so fo maloloina tu lai mai sa no tato tu la fo no tau fa ofi Paftai le o fionga le fongol mota la o fionga le fong fetalai tu lai lava malenganga e tumur fa lo Sa nofo ma mai tau. I le angi o le savili whaatonu la. I le tafe o le peau sa. Sa mai tau ngalu foi. Whaalongolongo. I le tala lupe le malie. Ai mai se foi. Le mātango fia o le whaasoa. A le Palemene mamalu. E ala le tūla fono lo te oto. O tātou velo aso, malafo maa iai.
Lau whionga fong fetalai. O le sui o vai sinalo numero lua. Awa le nganga o le whaftai ma le whamanuia. Masalo lo po malae. O lea watua na i atu wasa. Wata oto foi le pea umoe. Ai ale matangi sa o folau ai i le vaa e tiu le la tasi. E tiu le foe tasi. A e tiu foi i le tau mua tasi. A talu ai ua maea o na vele vele le tofa ma le fau tautanga. Isi o i tu malo pele. I le malaya o fau papa. Matasi ai le whaafitingo aleanga i le tofa ma le uta. Sa taua mainga. E suilo mātou alava. Lala lea lau fionga. O lea wa use e ai i le nei tu vai. Fio ai le palemia ma le malo le kapineta. Al nei foi tu. Wa tanga lo atusi ai le atua. A wale malo tu totasi o Samoa. Lau fionga fong fetalai. O lea la wa mulu mulu au foe. Mani tautai ma te palapala sto tele. A wa se ei foi le va tau mua lasi pe o le tala fai le va o si tangata. Fai mai le tamasa i tu au ma la tau. E leo po ma la e le taimi o tua nai. Sa whaatino ini langona. Sa whaalele ai le tō whawha manusina. E momoli ai se leo le mato i tu malo. Manatu la. O leo o umo le mato launga whatau pou. E manu foi le taimi. E seo le manu e tangai le ngalu. Wa e te oto lava i e tu la fono le mota. E panga lea. Sa o wae le puni loa. A lea o wae le puni matatongo. E peo le tala e le fai vo faleata. Ma lo lato tapa au mata afa. Tu lou le fio famuinal tupufia. Ia le tari tonunga. O le aso tanau lau fionga. Ia e mana o lava. Ia ngai tonu a se langona wale tu la fono lewa te ota. O pa ia lao Samoa. A wao le atunu utofi. Tari tonu e le toyo o iei se whamtalanga. Wao na mamalu. O na pa ia. O ta ota o sialao. Wa mai a fo i o na ta ota o na siapo lau tele. Wa mai o na tutamanga. O na mamanu. E nai o tau matua, nai o tau tua ama, nai o mātou matua. Wala lango mai tia sā. O la tau nei na panga, ma mena, le ane nea o sā le avea. I le fala le se e a le papa le ngai. O Samoa. Ta oto la le fiso mo na lau. O lo iai le fale upolo to finga. Ai le ngata ilea. Leo wa maea o na pai lango. Wha le fulu ai nisi o to o le mota. E tau ai ne o ua whea lo i tu malo. La ua whionga le fung fetalai. Nei mea ane. Wa mai tau mai. Sa tau wa mainga. Wa maua loa ulu tua nai taisi. O le nganga le whaftai. I so i tu malo pele. O vaisi ngā no lua. Tā lofa. E lei whai ngofie. Lea wala na tātou toi sāvalia. O la tau whā ma la tau whā tau tanga. A tuai ma le toa o lo loto. Lea sa tātou whā tino ai. Lea la lea. A watali le tua mo tātou.
O pa ia ma mamalu I lau tapo inga sa taua ma inga. A ingo ma venga e ngā whasao sa le valasi o ele mo au tasi malo o vai vau. Ia e tainane fōle tātou nuu I pai pai. Ele ai ia se poto se vave na te toe suia le ato li o le masina. I mamalu o te oto I whau papa ma pai pai. E tausi le launga mani noa ma umua. Otu ma whai tau ma le no whai tua inga e whangasā. Ai alo whetalainga le lunga. O le whetalainga tūtasi. Whao taua ma le mamalu lo o waivao. A le nganga e fia moli ai. Le loto e tumu le whawhitai. Whawhitai le tau titi whaitamu. Whawhitai le tau whai atali. Leo tau tō mai le pale wo pale. Wa tō mai le ula wo ula wa tō mai le titi wo titi. Wai ea le atali wa tō manatu mai ai. Whawhitai se utu malo pele. Whawhitai lo tau whala I au. O lo tau wha ea. Ai a lo tau wha tua tuanga. A wai le whai ngofie. O le aso wha tau waa. O le atu iai le wha maoni ma le whai me mwhai. O te lese ia lo tato I tu malo. Le ile lea oe le sevili. O te le ula oe. Le imotu I tu avasa le soa. O te le paleina oe. Nei sātia I la mutu o tua vau. A e teu le vau lo fatu mo lo wanganga, waisingano lua. A whai o te tautala tu lau po te manava. Ona o mana tu ai lea. Lau tau whinga ma le vala uina. Wa tau tō mai moa. Tali tonu o le ta puai. No mato fale waisingano. Waisingano numero mua. O lea e to e sea le no foa le fionga I amituna. E mana tua oe le ne yaso. Ta talo mo la o fionga amituna. A wao ta ua le no foa o le fale waisingano. I lo sa ili manu. A waa le fale efu ma le apusia o to fanga. Ia wha pena o na maua le wha malolonga le tua ia te o tama. A le wha whetai ina ia ua inga. O te ma tina ma tutua. Sa te ua o ngā le wha whai le leina. O lota wha tau wa. Leo o mafua ai. O na au mai tau sanga. Wha pena ai o na tō manu le tua le neivala wina. Whawhetai lo tō whai atali. Nā iau tina uma. O uso lo tina, tua ngane o lo tina. O le whanau o nā iau matua o le sa te rapi. Wa ai mati resa wa ai. Whawhetai la tō pule lea. O nā iau tau a inga. Soli ma feoi. O wa ai sale moa. O la o tō pule lea. La o fionga le sa o le lunga. Ma le tātou ainga sa le lunga. O la o tō pule lea. La fionga le sa tele. Ma le tātou ainga sa tele. A fionga ya tapsoa ma le tātou ainga sa tapsoa. O la o tō pule lea. Nā iau wa inga uma lo mātou whale tolu I vaisingano numero lua. O la o tō pule lea. Whawhetai lo tō titi whaitama. Whawhetai le lofa.
Ia, siau tō lua ma siau whanau. E lei whai ngofie. Whai ngā tāle taimi mua, whai ngā tāle taimi lona lua. Ai whawhitai. O le tatalo, ma le tuli vai le atua, o ma le au. A tama sā le tala le lei, o le tū malo. I so sa tō vine, a mai se whata whai taulanga e fia, so mātou i tū malo. Leo o manuia e lo tātou whaifa. Whaftai lo tō unsai. Nai o ainga, o uso, o tū whawhine, o tau song. O la tau foi, na malanga mai. A wale wha moe moe, whaftai. O i tū taulangi e fia, i le moto o puleono, ma le moto o tū mua. Whawhitai la tō tapu inga. O manu i ai, whaiva soto watali. O na whapea lea lau whio. Ia. E le mawhai o na la loa se whamtalanga vai singa no lua. Ai au ano u whātulou i le mamalu ma le paia mawalunga o le Palemene. Ma le malotu tō tasi Samoa. Le whafonga tapuai. A le fionga le au mamalu le malo. A fionga le tui ana. Tui ma le lifano ma lona whalitua. A awhifio mamalu o sui o le fono sui tufia. O fionga sui au. Lau o fionga le tui atua. Ma lou ma siofo. Sulau sunga le mali atoa. Tu lou le lango mau mai tia sa lou ma siofo. Lau o fionga le papa. Lau o fionga lau. A tu lou foi. Fio lau o fionga i le li Palemia. O le tofi o le atunu. Na pule mai le langi. A fifio le va se lua. O sui Palemia. Le mamalu le au va. O sui tofio le kapineta. E ao tu tuano foa ma tua malai. Sungai. Minister la ngolang. Fio la o fionga le fongfetalai le mota. Ia tainane le sui fongfetalai. Mamalu le Palemene. Sunga le whailau tusi ma sui whailau tusi. Malu lau whainga luenga. A se whapai le nei tuvai le fionga ili. Tai tai le tuangai. Lau fionga tu lepa. Le fionga sui tai tai lau fitalainga le amamua le tui atua. Ma sui mamalu o le nai tuvai. Lau fionga le sa whapito. Ma lau au wa. Ai le whangaloina. Na yo uso ya mau mwhalong. O te lo tu la fo ia o lua. Au te whaatatali atu. I le aso lu te uru whale mai i le whaitutoa o le ali. Whaftai foi o leo o tau mai. Ua mai a le launga whatau po o le tua fine atu nu fono. O le matua o le whalwhalu ngā tangifa. O leo ua mātoe o mai whatasi tutono le nei Palemene mamalu o wale nei paia inu. Ma ua foi tala whamanuia le tamai a tea. Whamaluru watu tea. Wato mai le whamaniang. Ia o malanga atu inisi o tutonoa. Whaftai te o le tamaa. Lau whionga le whongwhetalai. O se motu ngā awha vai singa no lua. A wale nei tu la fono. E matuatu ato toa i le lang. A fesili pe aisha. Lana ua iai moli mauola. Ua moli mau lo mato i tumalo. I le matautia. Ma le anga le leio le tua. Ua awala mai. Awale nei polo keki.
na lai o na whaatino. O le tō whāna e, a wā le whaatō whāla inga le whionga le Palemene. A maise, le mamalu mawalunga o le nei tūwai. A tainane le whio o le whionga le minsta. La wa whionga le whongwhetalai. O lau mai tau o lo loto wha maoni. I le nei tū la whono. Wa lewa ni tau o na whaatino. Whawhitai le to whawae i lau o whionga i le li minsta. Ma le mamalu le matanga luenga. Ai manino foi au o whala. Peo na saunoa le whionga i le Palemene. O le tū la whono. Ia malu pui puia. Ma pola pui pui ai. Tupe o le atunu. A le whiriwhilinga. Ma le sao le tonga. Wa ta oto le i tū malo. I taitai whono mo lātou komiti. A maise le whono whawai. Manino lava lau whionga. O le nei foi poloketi. Le ai lava se tasi e lo manui ai. Wa manui ai tanga tanu. Wa manui ai tanga to le tūmalo. Wa manui ai e ka le sia. Wa manui ai pisinisi. E le ngata to tono no. A to tono Samoa atoa. O te whātu saina le nei poloketi la uwhionga. O se economic booster. O se poloketi ua toe booster i le economy o Samoa. Aisea. A lea iai mori mau tustusia. O iai mori mau ola. I le whaasili. Pa le anga i lumo le tamau a inga o Samoa. Ona, o le tō whānae, whaatino ele nei polokeki. O manui ai Samoa atoa. Ona iailo le langona. O ai o le ati te se manuia. Na le tari sapai ama fia. Whalongolongo whai ma le tutoa. Ini whautuanga. Wa moli mai. E nisi o lauia o le Palemene. Tāua. E tāua le whātua whala inga i tono le mauta nei. Ai pei ona saunoa. Le sui mamalu o whasa le anga tolu. Pawhitai. Pawhitai lau lango. Ali ina mula ulu. Awa leo le mea fi whasau. O leana e saunoa o le tātou pepe. O le mea fi whamanino. O le to ala wha au tamo o le pepe lei nei li tu vai nei. A o le pepe tātou te tausi whaatasi. A tau tausi o na lata leo le pepe. O le fo o tātou o e whaatino le tūla whono. Ma fua isa. Wa mata ona. Sa vali mata mo e le pepe. Wa tau mori mau. Wa tātou tala noa ma whasoa. Wa tātou whalongolongo. I le alanga ma le pepese fia o tangata. I le nei whamunianga. O le fwesa e saunoa. I le tūlanga o le a ma le pi. Whautuanga whale uso. Ia, Maria Whenoa le sui o lo saungoa. Mai singano lua se tua tula wano la se meo fina ngalo eiwa. Se me fi pasao po se me fi whamamla. Ia, me fi pasao lo fio. Ia, se saunoa. Ia se i whai se maro longa le sui mad. Ua tālingo le noa le mauta nei on mauta o Samoa. I le tō whawhalele. A se whautotanga tu te whaitoa. A wale lunga mainga mai tu malo. Ia ai. Sao lele tu langa lea sa o tanoa tuai. A tono le pepe nga whautama iai le tūrina. Tasi a tau le mau.
A o mai loa matua o le pepe o tama titi a whanau. E tupu e mai loa o ai sa tausia na ia. O ai sa fesoasoani ai. A matua la le pepe. A leima matangofie. O tala ave. O le tama ai. Whapena fu i lau tiram. O le aungane na o le nauna watu fo i o neitu. Mato te fia tau si pepe whatasi. O lau whaftai. Lewa o wai tau singa tatu pepe. Masaro mea na lena o nau te fo i neitu. Tatu tau si whatasi le tatu pepe. E mo ina wha au tama ia o tau. Nga o pepe al Palemene a Samoa. Ai ngari fi whasa o tuai ai whawhitai mo le amana ia mai. Sa o le ia. Ia ai o le winga o lau tala. Amanuia la le pepe. O ani tu finga mani tu langa le iai. Ia whapela ia o le tama. O le tatu pepe whatas. E rea ngal man ia mai. E te re ia o ngā ia. Ioe. Le masau o ngā ia o te mea o tupu i whai. Apena le nganga o le tungaro le nei. Ia o ngā. E tau se tatu pepe nau fua mai whaftai. Tau fio ngai whongat whono. Malo sao no ia olo e foi lisi fau la vea ia tula mai fala te tol. Ia whaftai. Tau malo le talai. O topua. Ia ole fio soani le pepe. O no mātou ele o la vea le autau si pepe. E o le pepe whailonga tangata le pepe. Na o e fi e le pepe. A ele o la vea mai mātou ma le whalo lava. Whaftai. Malo sao no ia le foi le fai se vasa io le sao no anga matango fia vai singano lua. Fa wau sao no anga ila o fio ngai le. Min starong lang. Whaftai sui mamalu. Ia se iu anga i momua e le fio ngai. Ia na mula uru. Sui mamalu whasalanga tot. Ioe. E peo le nganga na mula uru le tau avatu le nganga whaftai. I lo soani mai le tau singo le pepe. Atunganunga se tauso ia leala. Sui mamalu o whaleata. Ia malia ia. Na laia na le lata le pepe ia oe o lo le sau tātou te tausi whatasi. Tu mailo ao. E lango le tausininga ma wha whaile leina o le pepe. O le manuia leo tātou. O lau wha malo si au. E lau to whana mula ulu. O le ai eilo watungalunga e le ama le pi. E le wha ilonga tangata le tula fono. A le whionga le minista. O whionga le talai. Ia. Olo ia ile si fau la vea vai singano ia ai le tu atu le mano ia fale atas. Na so sonia tu no foa. Ile peo na tau le swafa le tu malo o no sui mamalu o sui o tu malo ai ta oto pele e mamalu fa langinga la to swafa matai. Ia ono no foa le tu malo. La tu atu le mano ia fale atasi. La se me finanga se me viva sa o te viva mamra. Po le pepe la valea. O sistema e me fifasa. O ia lele, ia sa unola. Le nganga fifio, peo se matangi angi mali. Le matango fio, le sa unoanga fo e le fionga le fai pule o sia uo. E le fionga le fai pule. O al mele o te mana fifasa. Langa lewa umana e sa uno mai. Langa pia fao ngale e malpi. O le tala noai mo la kapi. O le vaenga le e mal vaenga le pi. A pe le la o te nau e fa malu lau sau no o le tai fono ma le soa tai fono pe matango fie o mena pe o la tu mo tu sai na e pe na so ni tu sau no ngal le fionga fai pura le ta o to le mal fa ro ma lo faftai ia o ta lo nga e le ia wa le su le aso ana le la ia o le tulanga na o ia fa malu luat fo inisi fina ngalo o tau fo fa nga mai tai fono ma so tai fono mata watu le tu lai mai le tai malo tu atu le vano e fia so soni le sa no ngar sui mamal ina nei mamma fatele ia po el tamol pepe so soniato fa prada le pepe na mula fa kase no le pepe fa leta mumua ai fa grandson il pepe fa leta top so soniato na ia tulai mai sui vai singa se alo se ia martato pepe ke o covid
fai ko viki le pepe o tau sau no umia. Alo se ia sau noanga fa mai ma sau noanga. O le whakawhetalai. Moli atu le ngang whaftai i le whionga li Palemene. O leo manino tō whinga o le tu vai. Nā rai ana ngai se whamtalanga le pepe. O se whamtalanga ngai tau whamanino ai. Le ngang o le nei tu vai. O lea sa tia i sau noanga la sui mamalu. Al whasa leanga tolu. Ia mai se fo inisio sui mamalu le lai tu vai. Ia ai tal tonu ia la ustaia la whiongal i le whongal mota. Au lau wha malo si au lau whionga i le sui mamalu o whale atatasi. O le ave tonu i le whionga o le sui mamalu o whasa leanga tonu. E awane ia tungalu wa mao i sa fotu la whai o ia o le amalos. O le ngō matua. A mau mai fo i mtani whengai maleata. O ia o le pali ia la falafa tuna o ia o le mali toa. Ia o le te pole. O le mesin ta ua na te whaalo alo i lo uso matua o pali matua ia pali tayo. A le wha malo si au. E watu fo i mo nisio sui mamalu le nai tu vai. Ia sui mamalu fo i o faleata. Ia alo mai ai pipi mai e tele koe grandson o la ia le sitanga oe ia le me fina ngalo e le whionga le li Palemene la whionga sa fa longo fo i male toa matango fie le saunoanga ale sui mamalu sa nganga e whionga le sau fetalai e fa pe uma le nganga lo tula i mai lo tu malo o lena saunoa le sau fetalai ua so'o na fofonga po na folinga se tulou i le tisia lo matua. Lau whionga le whawhetalai. O talatu ana nafi, maana nafi. Ma le so. O lo tufa ai le mato se lauli masifu. O lo popolenga la mo lo watu ngalunga. O la wa umana fola mai e lo matutua ma teini o le mato tu malo. O le taimi e mato te filo ai. So o lo matisi o lo ngutu se tulou. Pa wana al me mate se msanganga. Ona sea. Ono le lato la lango. Ile nei fa moe. Ia fa sifo se fa mtalanga. E fa malo ila u whionga ile minista. Malo ta pena. Malo fo mtanga luenga. Ele fa ingofie. Manino foi. O le fuafuanga. Fuafua mo yulai. E whaatino ai e tūla fono. A le taimi nei, o lo taitai ina le tātou fono whawai i lalo le whakar ka peneta. Lea e muli tai e tai ala watu ina mai. Whawhitai le whātou whala inga, a le nei Palemene mamalu. Ia, lau whionga, o vaisinga no lua, e se lau mono tupu pasene, e mātou lango, i le tūla fono o tau whawhinei. Ia e mai se foi, le nei poloketi. O le mātou te talo, ia iai se aso. O se aso e mau ai le file mu, tu mai ei le lango. A le ai tu vai, a mai se le whionga le tamai e tu le epa, i le whionga le Palemene. Te manatua le te talo a se tasi o tamauli o Martin Luther King. Sa te talo a mo i se aso. E no nofo i lalo o le laulau. Ma fai e se tau samanga. A e sa tau o polonga. Ma e sa whaatino. Le nei winga le mingao le whaapolonga ino tangata. Te manatu e whapena se miti, taulata le miti a Martin Luther King. Se aso, e so soani mai ai le whionga ia tu le epa, i lona uso lai titi. Sa la militino, a ua vea tu langao,
o tali tonunga. Ia mai se fo il nei meo porkiki. Ia a te talo pea li tu malo nei siaso. E tu la i se tu langa le lei e manuia i Samoa. Ile o mai o le tau au o le tama, ile fionga le Palemene, mai se le nei tu vai. Ato te wha manuia tele, ile nei Palemene mamalu lau fionga. Manuia lau fionga le fongfetalai. Whaatino ina o tiute, tau ave, ile whaingo fie, e wha penao na tō manu le atua. Lau fionga le Palemene, le taitai o le maota, ufi a manu ngase, ele nganga pa ia lau fionga. Pui malavea i le atua. Ai e whapena. Ona manu whaifo mai langi le whamunianga i lotu lai mai. A mai se foi fionga i sui Palemene. Ma malo ar kapeneta ia fionga i minista. Ia ale lango sua sui minista. Ia whapena foi le nai tu vai. Whamanui tele le tua. I lau fionga le taitai. Sui taitai. Malu sui sfono. Lau fionga sa whapito. Ia malea foi tu vai. Whamanuia le tua leo whenga luenga mamalu o le malo. O la tau nei e mawhatu iai le venga. A fionga i pule tamaitai mali i pule sili. O pulenga. E mamalu leo whenga luenga. O li malu o le malo. Ia a teinane foi Lau whenga luenga mamalu le nei fono usu. Lau fionga le whailau tusi ma lau soa. Pamanuia tele le tua. Ile nei maftanga. Ta mama tua tea. Ia, iai pēr le anga le leo le tua whawholua lo suifua. Ia, o se tala nā vai singano ma le nganga e tumu le whaaloalo. Pamanuia le tua le fono usu Samoa. Whaftai. Ua whamalo whaftai. Upua le atunu e pau ale wana ona ngafa. Aua se lingo fo mo molinga mai ngare. Tō whāma le whautanga ia vai singano lua. Ia mo ia oe le whaingo fie le solo muli tua e toe anga i mail maoto le atunu. Uio lea. Ia malo whaftai li toa. Malo whaftai li ta pena. Ia ta ua ne te ia ua le se isi suia o le mai ta watu wa whaasopolia umare maota fina ngalo whaalia i le neitu la fono. Ia ui o lea, ia lea o mai ta watu, ia o lea ta muli le tua le usoli, ia lea fionga le sui fonga fitalai o le ngota. Sauno ia mo le sauno ang whai. Laua fionga le fonga fitalai, ia ua whaftai tele mo le nei awa noa, ua maua e le usunga fono le nei tu malo. Ua o se matangi angi maali e langona, ma fina ngalo le nei fo ia so fono, e mai se le fono usu mamalu a Samoa. E whaftai atu I laua fionga le fonga fetalai, e mai se o whaiva alo filima, alo toa, ma alo tau taia e le ne yaso. Pia whatalo whatu fo I le fionga le Palemene, o taitai o tatou malo, wha malo usfono. Whatalo whatu fo I le sui Palemene, ia e mai se fo I le mamalu le ainga kapeneta, sui minista lango. Ia mai se foi lai tu vai, le fionga taitai le tu ngai, sui taitai, ia, ma le lava loa o tatou fono su mamalu le ne yaso. Whaatai foi le fono, e usu fono. Whamalo foi whaftai ulo mtanga luenga, mai se lava I latou o lo tautuaina malo Samoa, ia awale pa ia ma le mamalu o Samoa mauna tangata. Ai le ifaya se fa matalanga o te fia toi pa ia tu fa mate te ele fionga ile taitai o le tu ngai faftai tele e monia oi ai walangona fo ise fa itete like titil vainga lia ai lo fionga e fonga fetalai wa tula ia tula vai le ava mal falwalo e tau moli fo ise leo le nei usunga fono tu sai fo I male tatou tu la fono e pe ona tatia I lumamia nei. E ol mea lea ia te auleava mal whaaloalo te whaapa ia tu aise o I tu malo ia tapo ai maia. E se fai se sao. Haua le tatou tu la fono wa I lumamia nei. Lawa fionga le fonga fetalai.
Ia, tau tāwala lava ma le awa ma le whaitete. Mai fia momoli atu po i le hanganga o le whaitaitele mai le nei usu ngā whono. Ona o le tātou tula whono o tala noina nei. O le mea mone fia whaamauina, le lango ina e le nei tō mālo le tula whono i ona vaenga uma. I le aise anganga e toi whaatu i ese a wafoi, le aua manino aua whala, ma ua ilonga fo ilo nao ngā e tu sai foi ma le tātou angaluenga o whanga solo nei. O le mea moni, o malia le papa i ngala. O tofu o la fo il tangata sa ngala la le ala. O no le whaasoa, ma le lufi li ma le lei. Pe o le upo e whai le vai o le tua masanga. Rawa fionga le fonga whetalai. E le toi tu mamao se whamatalanga a whamasanga. Ai fia wha leo alea nganga o le whaftaitele lawa fionga le minister. Ai maise lau matanga luenga. Whawhetai wa e le moe loa pe o le moe ata maa loa whaasale le anga. Ai wa e moe ata maa loa ana wa e moe mana tunatu. A wase manuia sa mua mauna tangata. Mai le fia tu uina fo i lalo le nganga whawhetai o nei tu maa loa. E maise fo i o whaafonga maua tatou fono usu mamalu ni nei i saunoanga matulenga o le nei aso. Mai la ititi ai lava se langona wa ana numera wha. E tau ina wha ilo atu mātou te lango ina mālos. Le nei whātou whala inga mamalu mamatango fie. Ia, o le ana maa atu nei te leo langona ma wha soa tatou Palemene. Ia winga lava le pepele tausi. Ia talo whai. Wao lea te fia whapa i atu. I le sui o whale ata numera tolu lai tau sa ilia se avanoa. Laua fionga, le whasal lau le avanoa whai ngaluenga le peipisita ana wha. Masalo ai apalai mai nei. Hai a nei oi, o ina e te lata ai malua wawa lata ma lata i le pepe laua fionga. Ia, whamnuia tele le atua i laua fionga i le fonga whetalai. Maua o manatu. Whamnuia tele i le whaingo fie fo i. Lo tau wawa mea ina o le wha moe mai se tau o le manga o nei Fonotaga. Ia, maliela o fionga le sui fonga talai langa le ua ta ua suafo. Io e te taia lau fionga le sui fonga talai le ua mana ia nofo atu. Ia o teita, ia nofo atu. Tu te musul tau pepe. Ai fina ngalo festa tau pepe fo. Ia e avanoa le ala pula. Whawhetai lava. Ia, malo whawhetai. Se fa pearta tu ngaluenga faia masu se meto e ai ui olea ia ele o se lape o launga ole ma lo fafta ia ai ona ole saunoanga muli le tula fono ia tula melo fionga pa ma na ia nei te mi tato fai uterie o lau tua lalo a famsanga fai tete e o mana sauno le upule sauno ia ona matasi ioi aua ne e nau i le mea lea tau whai mai o. Nā pepe mama i ar mea mau al tato. Tau si le leilo mamadu. Ioi, o le mea lea tau whai mai o. Ngore aki ala ukun mea o iei. Mal whaaralo. Ma lo sau noa, ia wha umea sau noa ngā lau fionga le sui fonga talai ni tu o le zoli. Whaftai loa fionga ini. Taita ion maa lo. O te iloa leilo o lofa i atea o e pui me lau vaenga la. Ai whaingo fia na utalo atu e wala aula mtanga luenga e watu taitasi i whafo. Ia, anga leile atua i lau fionga le fonga whetalai. Whamnia fo i le fionga taita i ul malo. Ma se fo i taita i ul nai tu. Ia, ma le mamalu o sui uspono uma o tatou Palemene. Whamnia i ulo mtanga luenga. Ai mai se fo i le fionga le whai lau tusi al fono awa, whai tu la fono, ma le sui whai lau tusi, ia ma le au whai ngaluenga atoa, whaafetai tā pena, anga le leile atua le nei afiafi, ai tu maulava se whaatau waawa ana numera wha, so i fua ma ia manuia. Ma lova aftai, ia manatu no foa, ia o le tau walunga leo, o la unga ile nei i fo i tu la fono tau whaofi, o mori atu lava le whaafetai tere no foa, tau fina ngalo whaalia, o fa tupu ma le utanga fa lu polu se vai ano tu taulangi mai tu tele ia le ufa mai ai sau no ngan motor nei tu la fono tau fa ofi o manatu le atu le vano le fionga le minsta e manatu
te le avaenga sa tari foi tau ele ministai na ua la ngā foi finangalo sui mamalu na mota. Ui o lea, ia o la tua tu le avanoa ila o fionga na ministai o tu la fono o nisi vaenga sa la ngā na mota. Maro ngā whalora. Ia, wa whamalo whaftai lau fionga na whong whetalai mo le avanoa. O te tu lai fo i male ava ma le whalalo. Luma nei le Palemene. Leo fo i se leo whawhatai. A wala tuai le sunga le li Palemia. Ia o le sui Palemia. Ma le mamalo le kapeneta i lo whatau waa. Wa o leo wa mai tau atu. Wa umona pa usunga. Uma fo ina sau nom whetalai. Ia sui mamalo o i tu malo taitasi le tulafono o umon tu inatu. Ma iai fo i lo vai vai. Ele to ye se tali to inatu. Tal tonu o leo manino malama te leo vaenga. A tonu lava e nisi vaenga o loo tau mawhai lava e whamanino. Ia la utatalo ele atua e sosona mai e tō nganga ia tili ni tō mamlama li tulafono. O le nei taimi e mole te fo i le whaftai tele e lo i tu malo. Ala lo tō tapua i mai. Ma lo tō no fotalo. Na ngono lava le tino ma fanfana to le tulafoai. E lo tō sui o lo tula i mai ne vai tau. Ia, lo whamai le atua li tato whamoe moe o na walu li tato waso. Ai pauna le tali tu atu le minista ma le mitanga luenga. Whaftai ei, au sunga le whong whetalai, sunga le Palemia, sui Palemia, le kapeneta, sui minista. E nā foi, le taitai le tua ngai, sui taitai le tua ngai ma le malu le lai tu, sa whapito foi, ma le malu le tua, le nei tu. Ia, lo whamai le atua, ma luenga ni aso whaftai. Malo sau no lo fionga minsta ye pifono o foi atu. A tono nisi vaenga sa o iai sau no. Ia lava na fai matari foi tau malo e tau ala mai minsta e ona tu la fon. Ia leo manino lelei au fala. Malo faftai sau no lo fionga minsta. Tu sai foi o le tu la fon tau fao fio o tatu tala no ina nei. Fasili, po la fai tau ina nei tu la fono tau whao fio atina e tu malolo na fai tau ngā whaalua o eo finangalo iai sao noa mai le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Tu la fono e ai le whapoe ngō pokalame o atina e tu malo. E tau ala tu whatulanganga tau pulenga o wha marusia mpui ngō lo whao ngai no tupena malo. E wha vai nei le pulenga o atina e tu malo. Ina ia mo whana tonga whatuplo ia. O mta upu to solo inga. Ina ia solo ia ele tu la fono mta upu to lo tui whale afi sila i volimo. Me ia teu teu ele tu la fono mta ngā mta upu to tina mta mai tai. Afi sila i sub. Tu la fono tau whao fio atina e tu malo lua afe lua sfumaleono ilo ilonga au ili. Le asa ngai atu loa le fono awao mo le ilo ilonga au li ilo tu la fono tau whaofi. E tu sai ma tu la fono tu mau se lau ma le wha. E a mata le ilo ilonga au li ili le fuai upu lua. Fuai upu lua. Whamtala ina o winga o upu. Fasili. O le a ver fuai upu lua ma vaenga tu la fono o eo finangalo iai sao no mari ioe. Au ese le ai. Ua manu malo le ioe. Foi upu tolu, tu la fono e noa tiai le malo. Siri, o la ver foi upu tolu mvaenga tu la fono e o finangalo iai sao no marioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi upu fa, ulenga o atina e le tu malo. Siri, o la ver foi upu fa mvaenga tu la fono e o finangalo iai sao no marioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi upu lima, komiti whaatino o le pulenga. Fasili, o le aver foi upu lima mavaenga le tula fono o eo finangalo iai sao no mai le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi upu ono o fisasili o pulenga. Ia olo iai le Fau la vea, ia, sei sao no mai le sui o... Tai mo le avanoa. Vai maunga wha? Ia, wha malo fui ne vengo le aso le, pa ia le Palemene le. O sunga fono e me se ilo tatu whase e mai le.
I roi longa ili al tula fono. Foi pono lau fionga fia fa molia toese fa fsiri le fionga al minsta. Ono lele fa tulanga mai ele to finga le ofisili o pulenga. Le foi matau atu ile famtalanga mua schedule 1. O ye il fa mo fa se uma mai ya tanga finga luenga. Mai lalo vanga le pule PMU. Alfa fsiri fa mo pe mata no le paule o le vanga o le fa vaina lalo le pulenga. Po ye foi se fa mo te fa vaina isi vanga isi ba ele manino mai po le fa ta tonga o le structure o le forti. Pe fia foi ni vanga e ono fa vaina. Ono o le polenga foi o lo sui. Ono le ua lata ona fa ta oto le ta penanga o tala autu o tupi. Mai se foi le fa senga ina o tala fa tau mo mtanga luenga ma pulenga tuma oti an malo al fa sili na la fionga. O ye se fa mo na le paule na le PMU ila lo le bainga o le ofisile pulenga penisi vaenga o le a fa veinga. Ya mlanga farol. Ia tuna mai lau fionga le minsta tai fai tau le fau irave. Ia faafetaila mo le faafesili o le suimana o le silafia ele na le PMU e faameia i lalo le authority lea ea foi e ave i lalo ma le governance pe ona silafia ia ia pulenuu ma sui tamaitaʻi i lalo i le pulega lea ia mo le silafia foi ia inisi o mataga inisi departments e manaʻomia pe ia i le vaega lea o le IT o le internal audit ia ma le corporate pe ia o masani ai o tuamaga o mataga o departments ia e manaʻomia pe a faatinoi ani tagaluega ma le faloalo Alo faftai tari foi tau mai lau fionga le minsta fasili po le avea foi puono ma vaenga le tula fono o finangalo e isa no marioe au ese lele ai ua manu malo le ioe foi pufitu isi ai ai ngai fatau pulenga komiti fatino ma mata upo e fesota ai sili po le avea foi pufitu ma vaenga le tula fono e finangalo e isa no mai le ioe a o lo tula mai le fau la avea le sui o lo tufanga a fionga safa pito sa no mai awan mole la fiong FFC dia tu la vai i la fionga i le fanga solongo le tatou faitaunga le au i ai mai se vaenga o le o lo o taua vaenga fo ile o schedules e tatou te faitaua fatasi ma le vaenga o le schedule famtalang faupo e a fa solo al tatou faitaunga e o atu ai vaenga muri le e schedules e o le mena se fa manino te iwa le faitau ina ia tatou schedules le muri ia il tu la fon au le ta ua ile pe o le vaenga le e fa pe mai o ai inga i tonu o le famtalanga lua pe tala no ina fa atasi la le vaenga lea ma le famtalanga lua pe tatia le tala no ina o le famtalanga lua i le fanga solongo o lo tatia mai el tu la fon na o se mea la vai fia manino la ufio o ia leo maua lau fionga i le safa pito sui o tufanga ia o lo la vea ia mfamtalanga i o le la fatasi el feitonga leo feitau i le nei ngang faloalo sei o mi mali famona mori te le maua le fa malmalanga la ufio e tala noa ina la i le schedule lea lua i le fai upu lea pe fatali se i tatou wo o le fanga solonga o famtalanga o ia o le wa
so mai fai lau tusi o le fono ia o le alava la vea ia fa matalanga fai upu ia la lo mai o le longo o fai upu taitasi eva tuai so le ala fa solo ia time nei le alava maula va no mala o fionga le fa pito atonu le fa nga ina ia le mata upu le pa o tu le fa nga solo ngo fa matalanga ia la le raftai Siri, po la aver fai upu fitu vaenga tu la fono e finga reisa no male yoe au esel le ai ua manu malo le yoe fai upu valu ngā luenga tau aver pulenga Siri po la aver fai upu valu vaenga tu la fono o e finga reisa no male yoe au esel le ai ua manu malo le yoe fai upu iwa e au le pulenga o na lo mia fasa launga Whaasalalau pe palo ia. Fasiri po rea aver foi pui vam vaenga tu la fono e o finangalo iai sao no mari ioe. A wese le ai ua manu malo le ioe. Foi upu se fulu. Ia maua le pulenga whamatalanga. Fasiri po rea aver foi upu se fulu vaenga tu la fono e o finangalo iai sao no mari ioe. A wese le ai ua manu malo le ioe. Foi upas fumartasi komiti fa foi Lo fionga fon. ia o le o tulai mai fa la vea fa le tatoru sa no mai Haftai. Ona talu ai ele o manino ia ni ngā luenga al komiti fatin. O le o matau e vaenga le steering committee, o komiti fa foi. O le ngata ina approve la tau pe ilo fa mani la tau ia le District Development Plan. Ia o foi annual work plans. Me foi i poche nga lunga fatino ale official lava la to. Me la le FFC de fionga mista. Pe ole la o ai mea patino e fatino le tanga lunga ma le port. O pe ale la lotea umai i lunga ile il steering committee. Ia e tele foi la to nga lunga ma la to me fai me la FFC ai pa mon mole. ia se tu nai mai lau fionga de minsta Tai mo le foi sumanu fafsit. Ia, nā lawe manino ni aia le se senga o ngaluenga whatino. O le pōda ia e nafa matauri mainga o ngaluenga ale authority. O committee, ngaluenga steering committee. O la tau ia e nafa ma po kalame fo tua fono whawai. Pe ono u whailo atu, e o mai ele plan. Ma approvinga ma implementinga al whatino inga o plans ia. Ma o le steering committee fo la tau le nafa ma le whasolonga i tele o minister fo. O mtanga luenga al malo. Pe o le pōda ia tono le authority. Steering committee. O le unga ia le i tua o tato pol kalame i tua i tu malo. Ma le whaloat. malo faftai siri por o lo tura mai le fionga te tau Ma malo matili ta wolf siri sui. O tu la fono o tu le. Alo e tu la fono fatun tonu feng fa vai le mun muri mai. E foi no ta ua. Alo ia te te ngo lisi tu la fono. Fata unu uma ia tu la fono le. La fono fatun tonu la feng fa vai. Le matua mai o io le ia imta fa ioi. Steering committee board fatu langano tanga luenga me uma lava. E wa tatu tu la fono o tu le. Alo e tu la fono mun mai le ta pena lo ia te nei ngang fa lo. malo faftai siri por haver foi suma tasim vai ngol tu la fono o eu finanga le isa no mari yoi a wese le ai o manu malo le yoi foi pus fuma le lua ta fa yoi fono fa vai mo ofisa siri ia o lo tu lai mai fa la ver su lo fanga sa no mai lo fionga sa fa pito O le vaenga lea o le tatou tu la fono o le vaenga tolu. Fono whawai o ati nae ai tu malo. Le laua mwai atu ia le aia inga mo le pulenga, le authority. A le wa tatou se ev mai i fono whawai. Tawa ina manino whamalmole lau e fionga i le fonga fitalai. I le whaatulanga ina o fono whawai lalo le vaenga lea. O lea pei lo to mua mai. O matawhai oi a fono whawai ma ofisa.
Sa iai se manatu mawalunga, ona o lea fitu a whai lea o le tātou tūlafono. E iai se aia inga, e amana iai le tino au tū o le tātou tūlafono. Le mea e tau o le fono whawai. E peifo e o nā ia le pūlenga, le authority leua whawai nei. Now, se manatu lava e fia malama mai, i le fionga i le minister i whatatia mai o le tātou tūlafono. O lea e maua i lalo o le whawinga ino upu o fono whawai. Ia atonu o nai ai ia ina, o iei nisi whaamatalanga whaupopo i le vaenga muli o whaamatalanga. Ai a whai o fono whawai o le itu tino lea, o lo i tonu o i tu malo o le a awala atuai, ma whaatino ai le polkalame lea, o le fesiti na. Na al whapea mai, o ngā luenga i e whai, ai le o whapea mai le au tula fono au tū, ua iai le fono whawai, e whawai le tūlanga lea, ma le tūlanga lea, ma le tūlanga lea, mai e o na malo si anga, e peifo i o na whatatia, mo le pūlenga o le authority. Pena se fesidi ai fia malama mai, i le fionga i le minister. Ia, saro leo tula i mai tai o malo, ia. Ia, e pe o lea leo lo o whaiatu. O leisi tula fono le muri mai nei. O tatou tula fono le ana o whaiatu le Village Fono Act. Le ta pena tonu ai al mea lea sao no i e sa whapito. Langa e te tauna matua i wha mautu le lei. Le atoanga o le fono whawai wha mautu ai. Le pure mamalu ali in whai pure te tonu o le Village Fono Act. O le vaenga le mai i tula fono le mortemini. O nao se lima taita ina o ngā luenga le fono whawai. It's only part of it. Ar tula fono le mo moli mai lalo o le Village Fono Act. O i nao le amatua mati le tilai. Le whaatu wina o fono whawai i te tonu o umawhianga. Nā fo e mno whaatu leta pena mai whainga policies i ama regulations. Wha atoa mai lava ta penanga o le tula fono atoa. E fia i la ma le tatu authority le. It's not only the authority. Ta pena i malimtanga luenga o tinamata mai tai o te pena i malimtanga luenga o ainga. O na atoa lola i o le. Fusi atoa le. Wha moe atoa le swinga le ufai. Ina ia mautu fono whawai. Mautu le authority. Au mautu fo i malimtanga luenga fau o ainga. Wha lalo. Malo whaftai rau fionga i le li Palemene. Ia. Lau fionga i whamwhitalai lo ua. Ia, molo ua wano whalua, sao noa. Whaftai tele. Ia. Whaftai le fionga i le li Palemene mo le whamalama manga. Ai sitiri foi. Upu o le tula fono. Fono, whawai, o atinae, o i tūmalo. Lea foi e tatia i le mauta. Le mafuanga, ona e fia ma fia miliona tala. Le la fatino i. Melea. Ai o le si tu tino le o le whangasolonga o le ngai o inga lea. O le fono whawai. Ai lalo le tula fono autu, na o whai mai, ana ngai o inga i e whai, pe o se me whai ngā luenga. Ai le aini o nā i e inga, pe a whapea, o le itu tino lea, o lo o iei sui o le itu malo, e whaatinoa i a le polkalami. O le maule nā lefia moli atu. Mautu le itu al malo, i le pūlenga, ma le authority, steering committee, wa umai si mea. E tatia mai le pito ai tu malo. Fea o yeile ai e inga whal tula fono. I le tula fono lea. Awa o le tula fono lea le iei tupe. O le ati nae. O i tu malo. Le wingal na o le whamtalanga. Ma le tato tula fono lea. Fea le tutusa. Mapo le i tu al malo. Ai ale tu malo le ai e au nga i ai i al fa moe moe.
Yo le fsili na I tato tulafono. Pe a pe o tulafono au tulea. Leo mau atu le finanga O le sio. fa soa le malo. Mo tupe miliona. Mo itu malo o le tunu. Fafta lo tu la mai ya le to tu la ya tu ta il malo sai mai da film sta. Tawana menino. Ele o fata mala le malo. Il metonu ale sa no sa va pito. Ava pono foi atu. O tu la fono le. O le fa ngai yo ino le farti. Tu la fono le tu ngalu ye sa va pito. O le fa mau tu winno fono va vai. Ele ino foi atu. Le ta pena mai le village fono act. O inana. E matua manino o mai tu langa o le fono fa vai o le fa tu wina I tonu lima su tasi tu malo. Yana Palemene lo mele tu ngaloi. Mai le o lilo le lo le vai le malo. Ono le taimi ina I fa nga yoi, yuni ulai fa nga yoi le mele. Alo muri mai fa vai fa tonu le sa utom fa mtalatu. E amana I le malo le village fono act o mele tonu. Ona al fa manga o ai mai si mea. Alan mele tupu e tauna fa malosi melea. Pule mamalu ali fai pule. Le fa tata uteranoa o mai fa msinonga fa ia ina pule mamalu ali fai pule. E lei se malosi anga o yer tulafono na. E la fa malosi ma fa mamalu nel tulafono le tau momodi mai nei. E fa atoa le atoa ngol tata poloketi. Ia o to e fa malamanga muri nana la o feonga le fo. O le me fi fa sao. Malielo finangalo O le me fi fa sao. I le sao noanga le Palemene. Sila foi. O to finga o fono fa vai. O le fai mai fa upunga I tono tulafono. O tangata o fisa o le malo. Malielo finangalo. Pei foi o tangata fai ngaluenga. Leilalo le authority, leilalo le steering committee. Alane me le tupu I fono fa vai. Malielo finangalo le sui o fono tofanga o mai o no fa lua ta 5 minuti. Ia o le alava tau atu le fonga fitalai tatu tula fono tu mau. O mai au no fa lua ta 5 minuti. O le tali muri o le tali nan malo. Fesiri po le aver fai pus fulu male lua vai ngor tula fono. E o finangalo e sa no marioe. Au ese le ai. O manu malo le ioi. Foi o pus fulu male toru. Tapula au tau mo le whaanga o inga o ngā luenga. Siri por a ver foi o pusfunu mare toru mwaenga le tula fono, o eo finangalo iai sao no marioe, au ese lele ai, ua manu malo le ioe, foi o pusfunu mare wha, wha tulanga ino o tutongi o sui au wai. Fesili, ia, o lo o mau o lo, ia se whau la vea, vai maunga wha. Tu atu le avanua sao noi. Sidi atu le whaipisu whafa mole lau fionga, whatulanga ingo tutongi o sui au wai. O nei malama lei o le whainga whaavai al tātou whon whaavai. I le whatanga ina tangata o lo o whainga luenga. Ia po ni tangata lo o iain pisinisi. Al tua lalo lau fionga al minsta tau alatu mtanga luenga. Isi sila totoa ni nisi sui o le tātou whon whaavai. Ona o le mau, e ave sa ale stala i o le MCO, ia no o te foile i le mtanga luenga, al tua lalo, wha mole. Se isi sila toa ne o no isi sui. O lo ia to finga e whainga luenga, me se foi o lo ia la to pisnisi, o ta yalanan tato whasoa ai, tato manual lea, malama lele manual tato whasoa ai, wha mole. Ia tu le vanoa i le sui, le minstai, tu sai. E se on sai mala u finga minstai, le tu lai marisi fa la ve? La to? O le whaapunga o le vaen. A tula ringa o tutongi, o sui a wai. E amani tua, e rua mea, o tutongi, maalangi. Ia, o ila ua tali tonunga. Pei o lea e whaelonga tangata I fo le whaenga le meanga lea. O na le mau tutongi o isi teitei fono. O alaungi, a le mau alaungi o isi teitei fono. Au tari tonu, a whai o ngā luenga whaapopo. Ngā luenga whaapopo ia o ilunga o ngā luenga kau awea sui. Po e whai pule pēa. E tau ana mola to alang. Wale whai mola ko alang I pēa I ka ko pongo komiki whaapamingi. Na whai mola ko alang. Ia o la ke lea kai mi alu I fongo ia. A lengi la ko alang.
La ko kongi e kaung koe whakulanga iei skai mi ruma. Ta whai langa lewa mai ko kula fonga. Ma whara lava. Ia, tua wano la whionga na minsta, tai whai tau ai tō ielo. Se o tale pele sun malura mai vai maunga wha. Mora sila fia ele o ia se whatanga ngai maua se tupe po se leni ole o lo whainga ruenga la rupi sasi. Ole malo. Pauar mea whai ona wai i members. E sosoani members. A ele mawasa ngā launga. A ole au whainga ruenga. Ele mwhainga e tue whainga ruenga se si mea. Ona isau e tue whainga ruenga i tonu fun whawai. Whainga ruenga ale malo. A ele a fiai a whai pisinisi wa o mena private sector. A ole au whainga ruenga i lalo o whainga malo. E ilai whainga le pisasi. A whapeke members. A lete members a o e whainga ruenga. E le mawase eleni, le mawase alauni. A ma whai ona e ngā luema e sosoani i whatino ina o tō fun whawai. Mar whalo. Siri pora avea. Ia, lo taimi lo na lua. Ia, onga lele oi fiau whionga li mista. Ma tōwhai tātou whai puli. E la vera al Public Service Act. Ka kou, we are not appointed people. We are elected representatives. Ka kou kaka whiwhia i tū malo. E se kuranga le kau ki e kongo. Nene. E le kaulanga ngi e whakasi whai puli. Tangata whenga luenga al malo. Leo le taitonunga. A whai wa maua alaungi o isi vaianga ia i kai fongo. Kau fongo kanga i eni malo. Kau whaasa fua i a kusama kai fongo whi puli. Te reo tala noa tua peo alau kele kai fongo. A mea taun whai. Leo le taitonunga. Ma whala lava. Te turai mero whionga na minsta. Ia, whaftai. Taitonu a uia ngā ruenga whātai taifonu e tau le tonia. Al mafuanga whātino le alau nide. Ia whātau whātusa ma le useful members ia, police wha members ia wa iai. Nā le alau ni city allowance. A leo tonia ngā ruenga whātino o taifonu. Ao i a tātou ia whaipule po o ai lava ia e o whainga ruenga. Nā tātou ngā lue fua lava ile. Whamoe moe. Ona le maua. O le toni tātou e tātou whainga malu. Whātino tātou tiu tem whai o tofiai tātou. Mari whalo alo. Sili pora avea whai pus fumar whamar vaenga tula fono e whinangara isa o no mari ioi. A wese le ai o manu malo le ioi. Whai pus fumar le lima, lisi o whanua. Sili pora avea whai pus fumar le lima vaenga tula fono o e whinangara isa o no mari ioi. Ia o lo iai whau la avea a le awhionga sute tai le tuanga isa o no mari. Tai, na whionga minsta, ia o le tūlanga i e taurisi. O le ala le tūlanga i e mōrisi ia e le o mulmuta ia le menu. O wai e ai ia lisi sa sainia. Alo ia whai tūlafonu. E le i o mai le menu le o taunu mai. Ala e valet ia mōrisi na. La se fina ngalo no whionga tūlanga taurisi. Ia, tūra mero whionga na minsta. Ia, whaftai mo le whafsilia le sui malu. Le ala wo whamanino ma whamalama. O le toto pate da ia o le lisi. E nā le sfulu afe. E nā le afe i le masina. Ma o tapenganga fo le lisi. O le utam whainga lu whatasi nutanga luenga. Ma i le official MNR i po le Samoa. E au titilo i whanua. Ma ele. Patino tonu i lalo le whainga malo. O ele ia. Lo whamalo sia le whatino ai o fono whawai. Ai mai se fo i te tono a onga. Ma nisi lava fufuanga. Ma ele o lo tono le whainga malo. E whainga o fie ma whamautu leia, e whainga o lisi. Mauni a wala fo i em whaia o na uia. E ato e tupur whawhitau li fo i lele o le whaia inga o le taitaifono. Ai o lesi paia inga, sau lava le taitaifono. O lo whatino o lava ngaruenga ia, i le fono whawai lewa o man whatino. Mari whalon. Malo whaftai, ia. O lo iei nisi whau i la vea, sau no mai whalatu. Ia, sau sili tau kule lau whionga ni mista. E lea manino le lei. Whale e u whau marin whatino ma whau. Mesai, o ai tonu e ona fale, e o fale. Nei au ni tau vesi le angai luma. O fale o malo, o ngai fong whawai, o fale o fong whawai. On whala lau. Tūra mero whionga na minsta. Tonu re manino lava. A whapeo le fale na whau le tupe le patu el malo. O lono wino a seta le malo. Pau le mea, o le whao ngai fong whawai. A o a seta le malo, so se va enga lave whaano e tupe el malo. O a seta me mea tōtino le malo. Mari whalo alo. Siri po la vea whai pusu mara lima ma vaenga le tūla fono e whinangara isa o no mari ioi. A wese le ai wa manu malo le ioi. Whai pusu mara ono no foanga o le ofisa. Siri po la vea whai pusu mara ono ma vaenga le tūla fono e whinangara isa o no mari ioi.
Au ese le ai ua manu malo le ioi. Foi pusfumar fitu tangata o fisa. Siri por haver foi pusfumar fitu vaengo tula fondo o eu finangalo iai sa no male ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi. Foi pusfumar valu tupe faalu ale ofisa. Siri por haver foi pusfumar valu vaengo tula fondo o eu finangalo iai sa no male ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi. Foi o pusfurmareiva a ngā waa o sui a wai. Siri por haver foi o pusfurmareiva ma vaenga o tula fondo. O lo iai whau la vea, tula mai lo fionga sui tai o le tuangai. Tai, lo fionga le whongwetalai, o le fisiri, i lo fionga le minsta. E tasi o anga waa, po tasi o tulanga ele anga waa ai, e stangata vea ma sui au ai rufun whawai ua molia pe whamaunia se morianga. E au fia ai la i tai whono po la tau ia na whaipule. O whamaunia i le tūlanga o mea i o kora practice. Pesiri la whabonmol. Tuna mea no whionga minsta, tu sai le whau la vea? Ta tonu o le manino lava o le whatau tu la whono i members. E le o la vea e tato tai whono mo le whalo alo. Alo whaftai. Siri por haver foi pusfurmareiva vaenga o tula fondo e finangalo ei sa noa mai le ioi. Au ese le ai. Ua manu malo le ioi. Foi po luas fulu. Tō whinga o sui a wai o fono whawai. E o ngal fono. Ia, o lo mago le avano tulai mai. Whale atu tō. Ia, le lesa te lea ia tatou manatol nei tu. Pei heo le mele ma ue tamu whai mai eile whionga le sa whapito. Tangata whai ngā le kansol lea manino a e tofi e te whono ma tu te whono. O tangata whai ngā luenga la nei, tangata whai ngā luenga le malo, o tangata whai ngā luenga le kansol. Wa leo tofi e te whono, e mo i o tupe le kansol. O ia tupe le watu e matua lea vese, ia, tosa la wafe e pe, wata mo e le ofisa. Wai tonu la, o tangata la ia atonu fo le taimi le fa mamlama ia sila fie e no mai tu malo tangata fa ngalu ngal malo e ling tangata fa ngalu ngal anu mai mafio male tam fai foi fa ofi mai tangata tun ale o manino il tula fono le e fili ele te fono o sui te o e fai tas ia matongi tu per malo no wingala ka fa ngalu ngal malo o sa Tuna mea no whionga minsta. Maftai lava, mo le amanoa. A tonu lei lava fa manino le lei. O le au whainga ruenga ia, o tangata na o le malo. A o sui members, o tangata na o le tu malo, o le fon whawai. Ma le whalo alo. Siri por haver foi pulos whionga. E whawai mula matili. O whionga le whangwhitalai. Tuna mea no whionga le. E o manino le saunoanga le. Whionga le minsta. O tangata na fili e le malo. E leo whenga luenga i martolima leo wapo. A mea i e masani. A o le malo i tua whai semina. E whai alauni. O whawhian tato whai alauni nei tau sanga tele. A pena uman me lea. O alauni a sitting allowance. E whao ngā ai le pule mamalu ari. Mwhai pule o roa i te tonu o le tato whanu whawai. E le se me whaula. E pe ona whai atu tulanga masani. So se mea whatulanga le malo, whai in malo interviews mo mea uma, pe na ui le pisasi, pe na ui le tangalunga, whai ngaluenga na le malo. O la whai ngaluenga le ta ua te tonu o le, o whai ngaluenga le whanu whawai. It belongs to the whanu whawai. A le ape e le malo along, ina ia tali e le taimi o lo whao ngā ila tau. Ka mam le mga tiri nana. Siri pora. Ia. Ia le avanolo na lua. Aftai e le whionga pa mea tonu ala le lino fisili e tuai. O tupe i e tongi tanga te whainga luenga lo fisi. O tupe le malo. O tupe ai e tasi. Le hoi tongi e ima. O council members ia. E lingko pe esi. A le tolse lau lea tu esi. A lea la esi. Whainga luenga le malo isi. A le whainga le malo ia. Members ia. A le wa. Leo mai ia mai lalo le tulafono le tofiaina. Atani. Malo whaftai manato le. Sei tuatua le wanoa. Ma ni mai a. Sei tuatua le wanoa le su samtau whalatai. Kei rawa whionga le whangwhitalai. Leo manino e
o sui o le fon whaavai tofi te te fono. A o le mere sa watuai se whautuanga. I le soa lau pulenga lea wa whaasoa fo i ele Palemene nei vai aso atoa. E ma whaiona tu i ele tau teunga lea. Tō fia te te fono e consultation ma rim whai pule le tu malo. Malo whaftai, ia, mna tule sa tau tule mai le suiro tu whanga sei, tule mai. Pea whapeor whai upu ale tas. Ioi, la wafionga, pele foi le avatu umona, sauno muni mai ele o la fionga min style tu la fon. Sauno mai? Ele whaita watu ele whai upu le sfulu iwa la wafionga. Ia, whai upu sfulu iwa le te sauno mai, wa umana avatu season 4. Oi, ia. Ia whaftai, ia tuatu lava no lau whionga min style tu sa i o whau la ve lua, i whai upu lusfu. Whaftai. Lea wo mon fa manino le se lo fa ngaruenga ma members o le fon fa vai o le au fa ngaruenga o la ta pena o la to contract employment e fa le la to sa ni fa nga fa ngaruenga ila lo le fon fa vai e wala mai lai tono le pulenga le a o members na la vo fa manino na ta fa se la to city allowance e so so anil fatino ina o tiutem fa fon fa vai al fa lo Malo whaftai, sili po la ver foi puluas furum vai no tu la fono. E o tari mai da whionga min style. Tau pula sa talo no atuai whamon mori. Ia, o ia o loa vanolo na luola. Ia, o loa tu lai mai tai tai o malo. Se eu soani le. Ta vanolo na luola o sam tau whalata. Se eu soani le sui o whalata, eu sam tau, alo e tara noa materei, ai. Ena manino rola, ia ele tau whai atu a me tau tu la fono le soa lau pulenga. Se o mena aba fata. Io lupe matasila ma leu moenga tausia oe tara no le leil mena tifina ngalo ye. Tai leu ma watu fautuanga le pandia o te fai atu a. O leu te fai atu o rim fai pule o tu malo e taun tata no ma te telefono. Le tofia ina o tangata o suil le tu malo e tono fon fa vai. Malo faftai siri por aver foi pulos furum vai ngol tu la fono e finale sa no marioi. Au ese le ai. Malia tu lava fonga fetalai. Wow. Malia el finangalo sui o avatu silo no fo o sa fo finangalo mot. O tau tu au pengalo tu lai mai. O no te tu lai tu lunga o esa no mai le lo mai lo. Te si fia mai lo tu lunga. Malia lo finangalo o fa fonga mai lo fa lua na va no isi sui. E te tau fona mamalama tu la fona tu mau, ma o le foi avatu pepa tu te whaita wai. O te taimia e o ai i le foi upu. O le wana e sa uni whaari lufi na ngana. Le lana whilafola whai le mau avanoa whaalu o sam tau whala taima i mangotou. Sa tau lao se te taimi o avanoa nai tu la i mai ai. Whamalu watu e le toi alo i tu ala wao le Palemene uma tu atu fisi le fong fitalai. Sa o whaalo alo se umar whina ngalo sui me whalatai e lea whaina. Ia, whaftai. Foi por luas fumartasi fatu langanga tai fono masoa tai fono. Siri por haver foi por luas fumartasi. Ia, o lo iai fau la vea le foi por luas fumartasi tu lai mai vai maunga fa. Ioi whaftai tili, vai ngale sa fiela tala unga whamole mori. Ia, i fui na watu se tu alalo. Ia, o le matango fie o le whaupunga le i tato menu. Ia te fono so fatas. Ia o le ua mai le tula fono. Ia e manatu foi. Ia e pia on ta sauno palau diana po. Ia nanga o le whaaliunga. Whaaliunga pia na ta ua sui malu. Ia o te fono so fatas. Ia o al malo so fatas. Ia a le ua saule tatu tula fono. O so te fono. Ia, o stua lalo. Ia, peri le usto whaile. Manatu foi. O no leua, lo solo pia ile. Tulanga le whaile li unga o tātou pepalo iei tuina mai tono le Palemene. Ia, ono lo iei se whai taule i lalo le mawhai le kapineto, ono fuafua pepe te tau se fono whaavai o ni este te fono to tas. O ni soa te fono sto lua. Ia manatu le whaasino i tu malo i eia mātou ia wa la vea tonu sa whaingo whon whawai.
E mna lea faina lea, o le ua matango fia whatau tonga ua tuina maile. Tātou tulafono tau whawhi, tai? Ia, o langa o lewa e toi tali e lea whaina le lau saunoanga. Lono o lewa e toi tali e la le tua la se avano le minsta. Sili po la verfa i pulu su martasi mvaenga tulaf. Ia, lea lau mola o avano sauno mai. Tai, le lau koe leo tele koe le steimi. Ma fionga, ma ua mai le vaenga lua sifuru leo pasia. O lo iai le whaasinonga le upul nao na Samoina e au fia i ma le sui tai fono. Whapalangiina, including a deputy chairperson. O le alawa i le vaenga i le whai upu lua sifuru tasi. O naua tau mai i nā, whailoa mai i nā ia le fuafuanga mo tai fono ma le soa tai fono. Ai lo iai la se lo iai se whamatalanga. Po le ala ni la wani chiute le deputy chairperson. Nai ta o mai los fulu le upasia. O foi la tu lalo. Te tau ona iai se whaasino manga. Wani responsibility is the deputy chairperson le. Pe afa pe umai fo on to fia le o se suita i fono. O lo yes fa sino manga i ona chiute mal falalo lava. Pe te tau las finangalo e tu ia i te tonu. Ai po la foi la se fa se o minga ta wai o le suita i fono ia po i fono si ia mal falalo. No fianga le minsta ia o le lusu tasi le sa wai le fa afsili. So tai fono mar tai fono so fatas. Ia whaftai, a tonu lava e manino fo i whamamala matu le tūlanga. A tana ina i tai ala e sa vatu. Ma ave e tusi, e le ai lava ma se senga, e tutusa lei, na paua le se senga. O le compulsory o le saini o le tai e le sa ia. Ia, ma sui o members. A o lato ai atu tau whatino inga o le bloketi ma mea umalama. O lo tutusa lei, equal rights lei la ua le whatino inga o le fon whawai. Man whalo alo. Haro whaftai. Ia o loa mano whaadua lea, sauna mai. Okay. Tona na lua tu e fasili. E whawhea na tutusa o nā ua manino le mai ia responsibility sa le tai fono ma le soa tai fono. E lo whaapea mai e au fia tuai ma le sui tai fono. A upu leila i te tonu i. Na manino i lea ia tiutia le sui tai fono. Ele mpai na halu ai whapea. O ile e alu atu ai ma oe sui tai fono. E tiute o le tai fono ma le soa tai fono. E whai whiololo e whai ngofia lawa le phrase e alu ai lalo. O lalo lea ma whalo alo. Tuatu lea wanoa e rau whionga le minsta. Mo lea wanoa lona lua whale alupa. A tonu e manino te le sui le tūlanga lea. O le soa tai fono e tutusa lei. E le o le sui tai fono le si a tai fono le si. O le soa tai fono e tutusa lei la ua. I tono le fon whawai. O le sui tai fono. I tono fon whawai. Le la vea tono i mempasi e lua se fulu. Ma le sifulu ma le wha. O la tau la ia. E o whaatino tiute. Ma whaiva. Pe a whapea ua le auai. Le tai fono o le fon whawai. Po o soa tai fono. A le mele tau mai tau atu. O le whapea mai e le sui lea. E tai fono le e sui tai fono le pi. Ma le whalalo. Ma lo whaftai. Siri por haver foi pulusu tas. E se avanoa lua si pamole. Ona matua i offer to low wale. Le langa le we fa siri le la fa mamla mato le fonftala i le o fionga le sui fo le alu. O le vaenga le o tatu tu la fono tau le i linga e lua ua vanota i 5 minuti. O mai ala lo lua vanota i 5 minuti le mele fa ma tu so la siri fa mamla mato fonftala. O mai ala o vano le fo tani foi tau mali minsta ia fala tasi e ese o e tau fisiringia se foi upo e aviso finangalo pole o fo tala o le fifsile atule il va ngale lo sutas o ia o lo no mo le sa no mai o le wa mata winale ta o le tu la fono o lo fa pe mai o tai fono ma so tai fono tu moi tu sa no winga la pe fain fa mani no mai o no winga la o fon whawai umai tu malo e tauna isis tai fono ma se soa tai fono langa o lea mai tu la fono o lo inga la pe ava noi la u tai fono soa tai fono ina ia fa le tu malo ia se on sa mer min sta per vi
O langa o le pe fōri ngar sau noanga le mista wha mama. Pe o le soa, o le teitai whono ma le soa teitai whono. O vaenga le ma whai ei fōi le tang, o leisi o la ua lai whai pule, o leisi lea e soa le langa luen. A le sui teitai whono. Pe o le ave le vaenga fōi le e la vei tono le komiti se furu whapa o le lua se furu. A se furu whala sui o lau whono whawai. O lo iai se sui teitai whono e sui o le teitai whono pe ale iai. A lua se furu, e te tau foi ana na ise o le lua se furu lea. E avea ma sui teitai whono, e sui a teitai whono. E se rala uinga le upu sui, ma le uinga le upu soa. O ua maua mai, a turai mai pēla o whionga ni minsta pe ava pēle tu, langa langa wa lua sui e saunoi. Whaftai, a tonu naumu a manino leila u whamamanga, lau whionga, tu sa leita whamamanga. Whaftai. Lau whionga te whauwhitalai, te wano whaalua whamalumore. E te lei sauno mo mole, loa wano whalua, loa wano mo mole le tau pulea. Ia tulai mai. Lau whionga le whauwhitalai, pia mōta maroa. Tulai mai vai maunga wha. Whaftai, le o le tue fie whamamlama o no lena, sau noa le whionga le minsta. Tu mai tusa. Ia asiona lave pia no lena whamalumamai. E saini teitei whono, e le saini la so teitei whono. I mea o pia, i le tusi atu pole te ngā tupe. O le vanga le fiu sosoani atu wai. Ia o le se senga nā lau whionga. Ia se tulai mai minsta. Tulai mai whionga minsta. O tal tono le silea soa komiti, soa teitai whono. A leo te le iloa, leo toa maua, mina leo saini la tu stupe. A leo whapea o whai atu e sāl, saini le soa komiti. O nā te lua saini whaatasi i le soa teitai whono. Nā te lua saini whaatasi i lo bank account. Ma le whaaloalo. Fisili pora vea koe ko lua sku martasi mwae ngotu. Ia, spasale ang tolu, e si me ese med whamamanga le whionga minsta. O le ape tau confused le vaenga leo o tano al temine. A leo manino al fuilo sui. E whamamanga le minsta. O soa te whono, lei lalo lusu tasi. Tusa lei mao si anga, tusa lei responsibility. O lunga luas furu, lei le deputy, le tau confused ai diti ai, o le deputy la, le pena e sao noa, e piki mai le luas furu, ma su fa, leo tu fa wana fa mista, ma tu vaina, ma mamrama ati e, ma fa roa fa ftai. Lau whionga le whauwhitalai, wacha wanoa. Whionga le. Vaenga lusu tas. Ia, se ono sai mai fale atatasi se tu atu le vanoi a si umu. I le soa ma le sui le nei. Sauno mai si umu. Ma lo whaftai le vaenga lusu tasi lea. Mai tau fo i le ne fo iafi tūlanga peo ne ei whaftai fo i le whionga le minsta. O se fia mama le vaenga lea o le whangainga le upule al kampasri le sengi. E tu mai tusa. Ia leo fo whafonga le minsta. Paul mea mi lau whionga le minsta. Ia onga le whanganga le upulera kampasui o le saingi o le tatou teitei whono. Ia i tūlanga i pena i. Ale tā ua vaenga i o teitei whono soa whakasi. Mōre ngā lua whātasi i tūlanga pena i. Tūsala ngā luenga. Ia ese al vaenga le kampasui. Wai e le mwhai o na saingi le soa teitei whono. E tā ua tele le teitei whono. Ia i tūlanga. Māngai e fwoi le whamanga le whionga le minstao o vaenga ia matulanga e pe o nei ai. Ia mawara sa vangoa e whakampasu e le soata te whono. Ia o maa ia kere lau whionga minsta. A le whatatianga ia. Ua mangingo lawa vaenga rea ma le whalualo. Hau whionga te se. Ia se tu atu lava no le sui o lo tu whanga whamana mo le lansau no mo mua mai. Malia whenua. Sorry. Partai, whaoa watu pēr tatu whai upu lea. O le luafultasi pui lua a malipi i le tatou talanoaga le fai ae maise mo i tumalo o loo iai ia soa taʻitaʻifono le la lo faapea mai i le o lea saunoa mai le minista le ai e tutusa lava ai ai saini ae peitaʻi i laloa o na mataʻitusi o le tulafono o lo whapea mai i le pui lua e whapea. Pui lua whai upu a. So se senga i mata whai oi ngā luenga tau ave tiute po le pule a soa taitei whonu. Ma pi pe tatau o na tutusa le pule a soa taitei whonu. Pe ese tu langa o le pule. Lona winga lau whionga i le whongwhitalai.
Ia, whaamalia tu pere le whapea tu ele o sao le saunoanga al minsta. Ona ole ai whai mail tu la fono, I lalo le whatonunga al kapeneta. E mawhai ona whatulanga ese. Ia tai fono so whatasi lea, e mawhai. Ia, nal pawal na ole me whasisilatu, te lea vanoa. Ia, e whatulanga, mai ole e langa mai e isi a tātou sui. I le upu lea saini mo omia po le compulsory. E mana omia ai le tai fono a, pe a. Ai o vaenga la I o le tula fono le alu fultasi, pui a, mal pui pi. O loo ava noa ai, le whaatulanga ese. Mai le whaatununga al kapeneta. O mea e o iai, malo si anga o tai fono ia, so whatasi, mal whaaloar. Se tuatu lava noa lau whiunga le minsta. Au whiunga. Ia, se on sa me le minsta se tuatu lava noa lau whiunga. A tonu oi, whaftai ai, tu sa lele ia le, lo manatu ma le whinangalo wa sa no ia sa whapito. O le mea moni. O le ai manino. I le whaita lia al kapeneta e whirifiri ai. El kapeneta fo e il malo sianga. Whai epe tu sala malo sianga. O le tūlanga na mana ia le saunoanga il whalongolongo. Ai le tu sai mal tu la fono. A whai e moni, sa au tatou upu ma tatou. I le tau nei vaianga e tono tu la fono. Mal wharaola. Ia, Maria Whenola o whiunga le minsta. Talu ai o leo o tatou tau nu mai sina tatou malolonga le fiafi. Ona ia I leo le manatu. E ata pena mai le tali mautua le minsta. Tari fuai tau ai fina ngalong na langa ai fuai upu le luas fumartasi. Te whasi silatu whatatia ese tau la, whono au whai tu la whono, o lana malonga wha fiafi.